Polisi ya Kenya yatangaje ko yataye muri yombi abantu 118 bakoze ibyaha birimo ubujura bitwikiriye imyigaragambyo yatangiye tariki ya 18 Gicurasi 2026 igamije kwamagana izamuka rikabije ry'ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli. Iyi myigaragambyo yatangiye mu gitondo ituje, ariko byageze aho abiganjemo urubyiruko bahangana na polisi yari yagiye kubakumira. Bangiza ibikorwa remezo, basahura amaduka, banabuza ibinyabiziga kunyura mu muhanda. Yatije umurindi indi yatangijwe n'abatwara abagenzi mu buryo bwa rusange mu mamodoka azwi nk'amatatu. Batangaje ko bahagaritse akazi, bamenyesha leta ko bazagasubiramo mu gihe leta ya Kenya izaba yagabanyije ibiciro bya esanse ndetse n'amazutu. Abigaragambya babuzweho kumara amasaha menshi bafashe bugwate santere ya Kitengeri kuva mu gitondo cyo kuwa 18 Gicurasi, batemerera abatwara ibinyabiziga kunyura mu muhanda wabo. Barasenya, baranasahura, nta kibakoma mu nkokora. Umuyobozi wa polisi mu karere ka Kajiado, Alex Shikondi, yatangaje ko hari imodoka zitagira ibirango zavanaga amabandi yitwikiriye imyigaragambyo mu bice bitandukanye ziyajyana muri Kitengeri kugira ngo ahakorere ibyaha. Shikondi yagize ati, tuzareba muri CCTV za kamera zashyizwe ku nyubako ziri hafi kugira ngo tumenye izo modoka, abari bazirimo n'icyo bari bagamije. Abazamenyekana bazahanwa n'amategeko. Hari amakuru avuga ko mu ijoro ryo kuwa 17 Gicurasi imodoka enye za matatu zifite imyanya 14 yo kwicaraho zagaragaye muri Kitengeri zipakurura abantu ahantu hijimye, bigakekwa ko bari mu bakoze ubugizi bwa nabi. Polisi ya Kenya yatangaje ko mu bantu 118 batawe muri yombi bakekwaho ibikorwa bitemewe byakorewe mu myigaragambyo, harimo 74 bafatiwe mu majyaruguru ya Kajiado n'abandi 44 bafatiwe muri Kitengeri, bakaba bazagezwa mu rukiko kugira ngo baburanishwe ku byaha biri mu bujura. Shikondo yasobanuye ko mu gitondo cyo kuri uyu wa 19 Gicurasi umutekano wari umaze kugaruka muri Kitengeri. Abashoferi bongera gukora uko byari bisanzwe kuko hari hamaze koherezwa umutekano kuri benshi, ariko abakozi ba leta bo babaye baretse.